Nú ætla ég að taka dæmi. Ég ætla að, já, það sem ég ætla að sýna ykkur núna er að þegar við erum að vinna með reglulegar sagðir, þá gerum við það sjaldan bara, veist, bara hamnum ekki inn einhverja reglulegar sagði inn í forritið okkar og hérna, segjum þrjár Hail Mary eða hvað sem þetta heitir hérna, Maríubænir heita, veist þið, og vonum allt gangi vel. Við erum með fullt af tólum sem að geta testa regex fyrir okkur og við notum þau. Við erum á 21. öldinni, þannig að við notum bara þau tól sem við höfum. Hér til dæmis er eitthvað dæmi um, ég nota þetta alltaf en regex pal, en hann er greinlega búin að breytast. Og, en já, þá, þú veist, þetta er allt mjög svipa. JavaScript og Perl, Perl regex eru ekki alveg eins, þú veist, en þetta er allt sem hann mjög svipa. Þannig að, þú veist, þó þið séu með einhver tester sem er ekki alveg með Python regex, en þetta skipti ekki 100% máli, en þessi virðist allan að vera með Python regex. Það er ákveðin kostur. Alright, þannig að fyrsta verkefni sem við fengum var að finna öll orð sem enda á ing. Ok, þannig að ég með höfum ykkur texta hérna. Fyllum bara hérna inn. Ok, hvað gerist þegar við setjum hérna inn ing? Hann vissulega matchar öll ing. En, ok, fyrir að vista, það matcha bara nákvæmlega strengin í ing, en við viljum matcha öll orð sem að enda á ing. Í öðru lagi, þá matchar þetta ing inn í miðjumorðið, sem er ekki alveg það sem við viljum. Þannig að hvað þetta er ykkur í hug? Hvað sér? Dollarmerki myndi matcha bara strengin ef það væri aftast í. Í strengnum sjálfum. Við vorum með, já, byrjum á því bara, við höfum að matcha öll orðið. Hvað gerist þessi hérna bara punktu stjarnar? Bara mér matcha hvað sem er, punktu stjarnar mjög algengt, bara það þýðir bara hvað sem er. Punktur þýðir hvað að, já, ég glinda þannig punkt, punktur matcha bara hvað sem er. Ef ég hýti þetta punkt, þá sé að matcha bara allt í regexinu. Það eru mismunandi blá, þannig að nýtt, sem sagt, ljósblá reitt mats og dökkblá annað mats og svo framvegis. Það er mikið hægleita hérna. Þannig að punktur mats er bara allt. Bíl, spurningverki, eða, já, bíl, stafi, ták, hvað sem er. Broskalla. Þannig að við segja punktur stjarna ing. Já, þá kyrrist þetta. Minni að punkturinn er gráður. Þannig að hann mun matcha bara frá byrjunum á strengnum upp í síðasta ing sem að finna. Þetta er ekki alveg það sem við viljum. En hvað þau segi tvöfalt af plus? Ég vil fá einhvern bókstaf eða einhvern staf og þetta mun matcha tölur og eitthvað líka. Það er, við getum lyft í að slæta. Þá erum við næstu við komum með þetta. Nefnum að hann matchar ennþá, þannig að sing og ling. Og hvernig heldur við getum laga það? Jó, akkurat. Við sjáum að ef eitthvað ára aftast í orðið þá voru word border og eftir því. Annarkvort er bil eða punktur eða eitthvað. Þannig að það getum við sett B. Og alveg sama hvort þessi spurningpunktur eða spurningamerki, tvípunktur, eitthvað, það mun alltaf matcha endan á orðin. Ha, á hverju það? Launch away. Af því að það er ekki wordboardur hérna, það er akkur það sem við vildum. Alveg eins og með singers, já. Við viljum ekki matcha það, ekki nema orðið endi og ing, þá matcha.
ok, hvað þá, já, þetta heitir text hérna þessi texti. Ná tökum þetta regex okkar hérna. Nú erum bóð til. Já, eitt sem annað sem við getum gert við regex, þess að allar aðfyrirna sem ég að sýna ykkur, search, match, full match, find all, search og allt þetta dót, virka á tvo vegu. Annars vegar getum við bara sagt re.findall, re.search, og sett inn minnstur og svo streng. En ef við erum að fara að nota regexokt, eða eiginlega bara, ekki endilega bara að við erum að fara að nota, ég ger þetta alltaf, ef ég erum að fara að nota regex, þá byrja ég á því að compila og bý til sem sett regex object. Það re.compile. Þetta gerir það bara hraðara. Ég held að sé alltaf compila hvort þið ef þið kallið á r.search eitthvað leis með eitthvað regex, þá alltaf compila áður en að það kyrt. En ef það að fara að nota það oft, þá náttúrulega að spara það tíma, það þurfi ekki compila í hvert skipti, heldur bara að gera það eins. Þannig að ég geti sagt r.compile og hvernig var það bara ing, þetta regex. Og munið að setja alltaf rostrengi fremst, saman hvort þeir eru að fara að nota það ekki. Ok, þá í staðan fyrir að geta sagt, sko, þá getið þetta ennþá gert re.search, ing og svo text, það mun match and listening. En þið getið líka bara sagt ing.search text. Það getur enda bara að nota regex objectið sem voru að búa til með compile og kalla á search á því. Þannig að þá þurfum við ekki alltaf að vera að segja alltaf r.search og setja inn regexi, við getum bara sagt að þetta virka með allföllin. Allföllin sem ég að fyrir að segja frá virka á báða þeim. Þau eru bæði til inn í rm-modulnum og á regex objectinu. Ok, þannig að hérna matchar að listening. En hvað þau vil finna öll? Já, þá getum við notað hérna ing.findall. Þannig skynum við bara að lista með öllum ing-orðum. En segjum að ég þarf eitthvað að vinna með þetta. Þú veist, ég þarf að vita hvað þetta fannst í streiknum. Þetta svona í langflestum tilfellum er þetta það sem við viljum. En stundum þurfum við meira. Þá getum við notað findItter. Þá skilur hann bara einhverjum svona iterator, alveg eins og veist, range og allt þetta dót, þannig hvað gerist þið breytið í lista? Þá fæ ég svona match object, alveg eins og ég fekk á hann fyrir ég notaði search. Þannig að þá hef ég aðganga, þú veist, hvað þetta fannst, spanið, byrjun að enda og svo framvegist. Þannig að ég, hérna, ég hef aðgangað þessu öll saman. Ok, þá var þetta kom. Match all valid Icelandic phone numbers. Ok, það svo sem mjög vítt reynd hvað því valid Icelandic phone numbers. En prófum bara hérna 567, 8811, við viljum geta matcha 283 bandstrik, 94, við viljum geta matcha segjum bara að við viljum geta matcha plus 3, 5, 4. Bandstrik. Við viljum geta matcha án bandstriks. Við viljum kannski setja bandstrik hér og bandstrik hér. Og jafnvel 0. Einfalt, tökum allt þetta, það var einfaldari vim. Þegar við viljum matcha þetta og kannski líka hérna þá kannski líka þetta bara þegar við að setja bíl.
bara sendum okkur þetta sem eitthvað markmið. Já, ég átti fullt af testkeisum og tók mig inn á mínútu. Ok. Byrjum bara á einfalda. Hvernig var tala? Ég get gert þetta 0 til 9. Það segja alltaf tölur, en það einfaldra að segja bara skástrík B. Það matur allar digits. Ok, þannig að ég segi hérna að ég vil fá þrjár tölur. Þetta tótt. Þrjár tölur. Ég vil að símanum byrjar á einhverjum tremur tölum. Svo getur komið bil eða bandstrik, eða ekki. Eða hinn eitt. Hvað getur gert þá? Já, annarkvort sennilega svo ég á eða milli eða ég gert bara einhverjum að mengi, að þetta annarkvort bil eða bandstrik. Já, já, það þetta ein góð regla með mengin sem sett karatarsettin er að setja eða ætla að setja literal bandstrik inn í karatarsett minni af því að bandstriki hafði sér merkingu ef ég sagði A til Z eða A til B eða eitthvað að setja fremst í karatarsettin þá hefur það ekki þessi sérstöku merkingu en ég ætla að segja bandstrik og bil og það samt optional það þarf ekki að vera ég geti sett spurningum Og á eftir því ég kom að fjórir stafir. Allir sammála þessu. En það getur svona, það alltaf. Hvort ég geti leitað eftir sjö stöðum í númerinu, en það stundum eitthvað á milli. Þannig að ég geti ekki leitað sjö tölustöðum í röð ef það eitthvað á milli. Þess vegna ég að brjóta þetta upp í 3 og 4. Þú veist, ég gæti alveg gert, hérna, ef ég vissi að númerinu væru, veist, ég gæti alveg gert svona, en það matja bara þau númer sem eru með, hérna, bara sjö stöðum í röð. Ok, svo vil ég hafa optional hérna á undan, 3, 5, 4. Þá geti ég gert þérna literal plus en hann líka optional og svo 3, 5, 4. Nei, já, betur, það annarkvort plus eða 0, 0, 0. Já. Þannig annarkvort plus þá geti ég gert þérna 7 og 0 plusin eða 0, 0 Það allt saman optional, það þarf ekki að koma. Já, jú, þá að koma ef það 3, 5, 4. Þannig að þetta ekki optional. Það kemur svona. Já, það samt að vera svona. En annarkvort plus eða 0, 0. Svo kemur 3, 5, 4. Og svo kemur bil, þá er matchað þessa hérna. En það má líka vera bandstrik, þannig að það annarkvort bil eða bandstrik. Já, og þetta á allt saman að vera optional, þannig að hlug, ring, sem þetta hér, þá geti ég sett spurningum ekki þetta, þá matur hann allt. Það segir það mér. Já, það náttúrulega, ég setti þessum skildu yfir það að vera eitthvað, en við viljum Matta líka þessi, þá bara einhvern veginn að setja spurningum ekki hér. Það bandstrik eða bil eða ekki.
Ok, nú langar maður að sýna ykkur hvað gerist hérna inn í ef ég læt þetta regex hérna inn í Python Ups Hér Segir hérna phone rf.compile rostrengurinn Segir hérna Hvað með það? Ups Tökum bara þetta hér Þú erum að finna Segir ph. Ég nú getur reynda að nota match Match segir sem sagt ég vil matcha frá byrjun Strengurinn á matcha regexið frá upphafi strengjarins Ég getur meira sem nota full match ég segi ég vil að þessi strengur matchi allan strengin Þetta regex frá matcha allan strengin annars ekki Ok, hérna fæ ég match og kalla það bara object m Það getur sagt m.group og það hérna strengirinn en ég get líka sagt m.group 1 og group 2 og það sem meira ef ég segi hérna phones opera þetta hérna inn í phones gerum þetta aftur upp þarf að búa því aftur til segir ph.findAll phones þá fæ ég svolítið skrittna hluti ok, hvað að gerast þarna? að setja svigan í regex aðeins meira en bara að setja svigan í starffræðilega sagð segja, þú veist, 1 plus 3 inn í svega Það sem að það gerir að býja til grúpu það stundum það sem við viljum og stundum það sem við viljum ekki Það sem að grúpa gerir að hann segir, þessi hlut regexinu hann sérstakur Ég vil hópa hann saman þannig að ef að ég fæ match þá hérna vil ég geta sótt hvað inn í þessari grúpu Og ég sýn ykkur dæmi eftir, ég held að sé bara næsta dæmi, þessum að við viljum actually nota þessar grúppur. Nei, dæmi 6. En hérna viljum við eiginlega ekki hafa þér. Þannig að þau ekki þurfa. Þá er til svona svigar í Python, í regex, sem að segja, þú veist, ég vil bara þetta síða upp eins og starffæðli svigar. Ég vil ekki, þessi svigar hafi yngar sérstaka merki. Það þurfa ég að setja inn í svigan, þarf hann að byrja á spurningi merki típutur. Það sem heitir non-capturing group, þá bara segja honum, ég vil hópa þetta saman, en ég vil ekki að þetta sé trýta sem einhver sérstu grúpa. Ég vil bara þetta sé. Ef við kompilum þetta, breytum báðum grúpanum okkar hérna, sem eru svigarnir sem við byggum til í non-capturing grúpur, sjáum hvað gerist það, þá fáum við símanum. Já, þá ætlum ég að matcha, já, það sem ég var að segja áðan fyrir það sem að heima sitja Já, hér erum við lista af strengjum, verkefni var að matcha alla C++ strengi Hér erum við búin að búa til dæmi Þetta efstu fjóra línundan innihaldur dæmi löglega strengi bara standart strengur sem innihaldur escape að gæsalappir svo innihaldur newline backslash tab, tómi strengurinn innihaldur strengur sem innihaldur eingöngu tab eingöngu escape að gæsalappir tóm bil og svo innihaldur eingöngu slash Og svo hérna dæmi eru neðst, eru dæmi ólöglega strengi. Hérna til dæmis strengur sem byrjar, svo búið að escape að geða svo löp og það ætti til að vera löglegur, það ætti að loka strengur. Hér er strengur sem neður ólöglega escape karakter. Hér er strengur sem endur og unescapeaður
En þess að AS skeipuðu gæðsalöpp og gerir strengur sem við heldur slas og svo skeipar hann gæðsalöppinu en lokar aldrei strengur. Það sem er værið sem áhuga líka að testa. Donk, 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 svona, sem lalla að strengu. Vítið þá safe. Ok. Strengir, er þetta ekki bara gæðsalöpp, punktu, stjálfnaða gæðsalöpp? Bara búinn. Nei, sem að það, þetta auðlauslega gengur ekki upp, hér að matcha allt hérna. Ok, þannig að hvað getur komið inn í string? What's in a string? Getur komið inn í bara hvað sem er, hvaða karakter sem er, nema það er eitt karakter sem að ætti ekki að koma. Akkurat, gæðsalöpin. Hvað með þá ekki gæðsalöp? Ekki essigur, ha? Hei, aðeins næri því sem ég ætlaði að gera. Mátt sér allan að þennan rétt, tómastrengin, þennan, en allt það sem er með svona escape-ar gæðsalöpir, mátt sér ekki. Ok, þannig að það sem ég vil vera með inn í strengnum er annarkvort karakter sem er ekki gæðsalöpp eða ég vil vera með öfugt skástrik sem ég þarf að gera þá escape-ar skástriki sjálft og hvað á að koma eftir öfugt skástriki? Það má koma gæðsalöpp. Já, og þá verður náttúrulega bæta við, þannig inn í mengið, það má náttúrulega ekki koma slags. Því ég vil ekki matta það, þegar slags má bara koma ákveðnustu. Þannig að annarkvort er það streng, ef ég er með streng og það karakter sem er hvorki gæðsalöpp nýja slags, bakslags, þá hef ég yngar ágram. Þá er þetta bara venjulegu karakterinu streng. Ef það er hins vegar gæðsalöpp, ef það er hins vegar bakslast, þá þarf að fyrir áhyggjur af því hvað má koma eftir bakslastinu. Og hvað má koma eftir bakslast? Má koma gæðsalöpp, eins og við sagðum, en það má koma fleira. Má koma N, eða ekki, og T. Og það var koma annað bakslas til að skeipa bakslasi sjálf. Voilà. Til að hafa þetta einfaldra, þá ætlum ég að hafa þetta non-capturing grúfu. Ok, er þetta rétt? Mátt svo ekki allt sem við vorum? Já, af því að þetta er löglegur strengur og tekur allt hérna. Því að þú skeipar hérna gæðsalöpp þá lokar henni þessi gæðsalöpp upprunalega strengi. Þannig að það er henni, þú veist, hann er að matsa rétt að strengi hérna, hann er ekki að matsa strengin eins og við settum það upp rangan. Já, þannig að þetta er eitt sem það er, ég held að sé ennþá að. Já, hann matsa njúlega. Það þarf að passa okkur á því, þegar við gerum svona hatt, það matsar hann literally allt annað en þetta. Þannig að við þurfum að bæta hérna við newline, það á ekki að matchast. Þannig að þá getum við til þess að ganga skuggum að enginn af þessum strengjum sem matchaði rétt, þá getum við flyttað ennum upp í línur, séu hvort að einhver af þeim matchast. Enginn af þeim matchast. Við erum ekkert það sem við vildum, en allir löglegu strenginni maður sér stegið. Já. Já, af því að sjá, þetta er njúlegin. Þú veist, þetta er lítilvæg karakterin njúlegin. Ef við
tvöfald af, þessu tvöfald slas segir þetta er litterar karakterinn bakslas og svo enn. Okay, þannig að svona matu alla Sjöfri blústrengi. Splitta string on two or more spaces. Já, þetta er klassist dæmi. Var ekki með eitthvað hérna dæmið þetta. Einu sem er búin að gera er að leita minnstur, menn núna viljum við hérna nú viljum við splitta þetta minnstur. Þetta er klassist dæmi að við viljum splitta sem þetta, það er gerir til dæmis eitt bil á milli IM og AVRI og segjum að það sé veist, eitthvað sem við viljum halda saman en ef það er fleiri en eitt bil á milli hluta þá viljum við splitta þar. Ok, hvernig myndi regex líta út fyrir fleiri en eitt bil? Erum við komin í það einfalt regex og eftir mikið að þurfa að testa. Fleiri en eitt bil, hvernig lítið það? Hvað séu, SS plus? Já, fleiri nýtt bíl. Persónungur samt að því, þetta er gott, en persónungur samt að því að það matjar sko öll whiteface. Það matjar líka new line og tap og slíkt. Þannig að kannski er það ekki það sem við viljum, en kannski er það sem við viljum. Þannig oft er, sem þetta oft á tíðan þurfum við að parsa eitthvað, þá viljum við bara henda út öllum bílum sem koma á milli. Það getur verið new line og tap og eitthvað. Þá bara flott, nota S. En ef við ætlum bara nota bíl, þá getum við líka bara gert bara bíl plus. Já, bíl, þá er bara bíl plus. Hitt myndi matcha eitt njúlan, en þarna viljum við matcha tvö eða fleiri. Það getum við sagt þarna, r.split, þessi og hvað heitir þetta einhverju? String. I am a very interesting string. Þannig að segja við að hann hélt því sem var bara með einu bíl á milli, en hentaði mér. En vissulega hefði líka virkað með, í þessu tilfelli hefði þetta virkað með þessum, en kannski það sem við viljum, kannski ekki. Fer alltaf því bara hvernig gögnin eru sem við erum að vinna með. Já, config file, hérna, parse config file. Ég með eitthvað svona dummy ad hoc config file sem hér. Eitthvað. Þetta config fyrir cut, held ég. Þetta ekki okkur hann með timeout. Þannig að hér til dæmis dæmi með eitthvað konar getur verið config file sem að verum að vinna. Já, þannig að hvernig myndum við, já, prófum bara. Endum þess inn. Hvernig myndum við parsa þetta? Þetta er svo bara einhvers konar dictionary í rauninni. Bara stilla. Þetta getur verið fyrir eitthvað forrit sem við erum að vinna með. Þetta er eitthvað svona config, eitthvað svona stilling á forritinu áður en að það er kertu. Þetta er mjög algengt svona einhverju config file. Þannig að hvernig getum við parsa þetta? Og segjum að þess að lyklarnir í þessum config file eru bara bókstafir og underscore. Og já, og kannski tölur líka. Ég getur sagt þannig að 2 plus, það er akkurat 2 er akkurat bókstafir, underscore og tölur. Reyndar, þú veist, var UTF-8 skrifnir stafir leiðir en það bara allt í lagi. Svo kemur tíbútur. Svo þarf ekkert endilega að vera þessu bíl, það getur verið hérna mörgbíl eða það getur verið hérna tap og undan eitthvað. Samt að ég set svona tapinn inn, þá er því það bakslast hér. Ég get ekki sett karakterinn tapinn inn, það getur svo sem kannski búan til.
búin til. Ef þannig að ég geri, þú veist, bil, punktstjarna A. Já, þá matcha náttúrulega punkturinn tapið. Hvað myndi þetta verka? En já, af hverju má ég nota punktustjarna hana? Er þetta ekki búin að segja ykkur ástæðina? Punktur, default í regex, matchar ekki new line. Þannig að hann matchar rauninni allt í þessari línu. En það til flagg sem að breytir því í Python, hvar var hérna, já, hann var í Edge sem að vera með hérna. Þegar þú eru að compila, þá getur þið sett inn svona flagg. Og þar getur þið sagt til dæmis, sett inn flagg til þess að breyta sér hegðunni á regexinu þegar þið eru að compila. Og eitt af því sem getur sagt er að segja að nota ASCII only, sem þýðir til dæmis að þetta tvöfaldaf matcha sem sagt bara, já, litla tvöfaldaf matchar bara ASCII string, sem sagt ASCII bókstafi, þannig að matchar ekki hérna, þú veist, íslensku stafin og allt það. Ég get sagt að maður ignora case, þannig að það skiptir ekki máli hvort það upper eða lower case. Breytt lokalnu, það skiptir ekki öllu máli. Og hér sem sagt multiline sem segir, breytir hegðunum á hattinum á dollarnum, sem ég sagði hver að hann var hægt að gera. Það segir sem sagt hattinum að matcha fremst í línu en ekki fremst í öllum strengnum og dollarmerkinu að matcha aftast í línu en ekki aftast í öllum strengnum. Svo til dot all sem segir punktinum að matcha njúlega. En default matcha punkturinn ekki njúlega. Já, svo er þetta endur mjög sniðugt þegar að búa til regex er að gera það svona verbose. Þá getið þið sett inn, þá ignora hann whitespace í regexunum sjálfu. Þá getið þið búið til þess að regex og sett inn comment og svona fleira. Þetta er alveg gulls í gildi ef þau viljið að ykkur sé að maintaina kóðanum ykkar. Þá gerið þið þetta. Þannig að já, endurlega notið þetta hérna ef það er að gera eitthvað starra regex en bara þú veist eitthvað að splitta tveimur bílum eitthvað eins og ég var ekki. En já, þannig að hér kannski myndum við vilja geta gert whitespace og það má vera tómt þessuna, það getur þessuna orðið svona. Ok, hérna erum við að matcha þetta, en hérna langur okkur kannski að fá, þú veist, cuteness, við viljum fá kannski lyklana og value, við viljum fá þau til þess að vinna með. Við viljum að setja þau, hafa þau sér frá þessum separator á milli sem að skiptir eitthvað engum máli. Skiptir eitthvað engum máli hvort það voru sett 5 bíl á milli eða 1 bíl. Þannig að hvernig getum við gert það? Það getum við gert með grúpu. Sagt hérna, ég vil að þetta hérna sé saman og ég vil að þetta hér sé saman. Þessu hefur allt hérna sem að grænt, það í grúpu 1. Stendur hérna, mats 1, grúpu 1 er cuteness og grúpu 2 er 1200. Ok, þannig að hvað gerist þegar ég segi hérna hér, ætlum við að kalla þetta conf, r-compile Ég hérna með config. Ef ég segi hérna conf.search, þetta er ekki bara config, strengu þetta. Já, þá fæ ég hérna eitt match, hvernig það m. Þá getið sagt hérna m.group 1, við byrjum að tala grúpunar í 1. Það er fyrsta grúpan. Ef ég seti 0, þá fæ ég allt matchin. Það er sama og ég hefði gert ekki neitt. Þegar ég segi grúpp 1, þá vil ég fá fyrstu grúppuna, þá það cuteness, þetta er líkilinn, og grúpp 2 er value.
Þannig að þá get ég annarkvort, ef ég vil finna passa allt konfigi, þá get ég notað þetta find iter og teki alltaf grúpp 1 og grúpp 2. En það ein algjör snild við find all. Ég sagði find all, ef að það engin grúppa, þá bara skilur hann okkur öllu matchinu. Ef það grúppur, þá skilar find all okkur öllum grúppunum í túplu. Þannig að ef ég segi núna conf.findall config þá fæ ég bara lista á túplum með key og value. Af því að keyin grúpa 1, value grúpa 2. Þannig að ef ég ætla að breyta þessu configinu síðan bara í dictionary því að ég svona það leiðilegt fyrir mig að nota þetta, ég get ekki veist, ég þarf að lappa í gegnum allan listan og leita lyklum. Þá get ég bara einfaldlega sagt hérna dict af conf.findall config það bara komið dictionary. Af því að þetta akkurat sett upp eins og smiðurinn í dictionary vill fá þetta. Túplur þar sem að lykillinn fyrirstaki og value er setnastaki. Þannig að þá getum við sagt bara hérna d-cuteness. Komandu. Þetta ekki geðvægt af? Grunlega ekki. Það byggjum við þetta mörg dæmi. Ok, 7. Já, change all words ending with ing to notting. Ok, það var að koma með sub hérna. Já, ok, við erum komið með sub. Hvar vorum við með ing hérna? Já, ing heitir þetta ing. Ok, ég vil breyta öllum orðum sem enda á ing í notting. Bara að hér vorum með text eða ekki. Þá vorum við komið hérna fallið sub. Lesum okkur aðeins til sub áður en við fórum að nota það. Það mjög góð regla. Ok, sub. Sub, það tekur einn pattern nema að náttúrulega við erum að nota þetta á regex, þá þurfum við ekki að setja patterni fyrst. Svo tekur það einn replacement fyrst og svo það string. Return a string obtained by replacing the leftmost non-overlapping occurrence of the pattern in string by the replacement repl. If the pattern is found, string is returned unchanged. Repl can be a string or a function. Þetta mjög öflugt. En ég ætla ekki að tala um það, ég ætla ekki alveg að tala um það strax. Nei, næsta dæmi það sem við nýtum okkur þetta, sé hægt að setja function. If it's a string, any backslash escapes in it as processed. That is, minus, backslash n is converted to a single new line character. R is converted to a character turn and so forth. Unknown escapes are left alone. Back references, such as backslash 6, are replaced as a substring matched by group 6 in the pattern. Þetta endar akkurat það sem við þurfum. Af því að, já, við þurfum þetta endar ekki. Ef við segjum hérna getum við sagt þá, min.sub, replacement við kom fyrst, and notting, og string var text. John enjoyed notting to singers while notting or notting in his lingerie. Ok. Gekki. En hvað við höfum alltaf að breyta endingunni bara? Sem við alltaf höfum að sem sagt, breyta allum inn í ang bara. Eða, eitthvað. Eða bara inn í s. Veist þannig að listening er the listener. Walking er the walker. Og hiking er þið hækar. Sem við ætla að breyta því bara. Hvernig þið getið gert það? Ég hefði með þurft að fá fyrri hlutan á orðinu til þess að geta nota það aftur í replacementinu. Þú veist, ég gæti líka hérna gæti alveg sagt hérna
ing og ætla að segja bara að breyta það í er. En þá náttúrulega Hvað gerði ég? Já, er, unnis, er Já, ing, ég hefði aftur að tveir Þá hefði hann listener, singers, well hiker, walker Já, og ég gerði þetta bort eitthvað Já, þetta ekki myndi virka Fátt að það ekki En, já, ef ég hefði gert það svona ef ég ætlaði bara að segja hérna bjóti reikir sem mátt sem bara ing, bara strengin ing einhver staðar og breyta því allir í er þá fæ ég hlutin eins og serers og lerer í er eitthvað sem það meikar ekki sens en já, ég gæti þetta að redda þessu óvart með því að hafa hérna wordboardið efst hérna aftast þá mun hann segja breyti öllum öllum ingum sem eru aftast í orðu með wordboardið fyrir aftast sig breytir því öll í er og þá breytir hann í singers en ef við erum búum ekki svo vel að geta gert það þá getum við einfaldlega sett búti grúttu utanum þennan hérna hluta utanum restin í orðinu og þegar við erum að substituta punktur sub Já. Þá hefði ég geta sett hérna í stæðan fyrir notting þá hefði ég geta sagt öfurskástrík 1 sem referensar þá grúpu 1 haft rawstring og sagt er hérna þannig að þá segi ég honum setta það sem inn í grúpu 1 óbreytt og setta síðan er fyrir fram þannig að það sem sagt fyrri hlutin á orðinu kemur þá bara óbreyttur hérna sem bakslas 1 og er kemur í staðinn. Þá fáum við þetta. John, enjoyed listener, two singers, while hiker and walker. En sub er miklu öflugra en þetta. Hérna fáum við dæmi increase all years by one. Hvar er nei hér erum við einhver texta stólinn af Wikipedia þar sem að við erum með einhver ártöl og ég nenni ekki að fara að búa til einhver regex sem að passa einhver ártöl upp að einhverjum ákunnum bílum og svona segjum bara fjóri tölustafir röður ártal þannig að Ætlum að segja hérna bara hér er r.compile 2.4 Þetta hér Ok, sjáum hvert þetta virk ekki More text er þá viljum að segja hér Find all more text Finnur öll aftur, ok Nú, það sem við viljum gera við viljum taka öll ártölin í textanum og hækka þau með. Það eitthvað sem að Regex kann ekki. Regex getur ekki parsað, integera og hækka þau með og breytta aftur í strengi. En þá getum við farið aftur hinn í sub og við munum það að repl gat verið fall. If repl is a function, it's called for every non-overlapping occurrence of pattern. The function takes a single argument sem match object, sem bara alveg eins og match object sem match og search og það skilar okkur og returns the replacement string þannig að við meðum gjörsala ráða hvernig replacementi lítur út Þannig að við getum búið til fall hérna sem bara def ink og tekur við match object sem eina sem hann gerir að
tekur matchið, tekur grúppuna í því, sem sagt allt matchið, allur strengurinn, breytir honum í integer, leggur einn við, breytir því síðan öllu í streng. Því að við meðum ekki replace einhver öðru inn í strengin, heldur strengin. Þannig að það verður að koma strengur út úr þessu. Þá getum við sagt þetta, year.sub ink og svo more text. Python was conceived in the late 1981s, þetta ára 1980s. December 1989, þetta 1990 og svo framvegis. Ja. Það var hann 1996. Alla. Sjá við þetta prenta þetta bara. Sjá þetta betur. Já, ég var já, þetta nær út í það. Ok, ég skil bara. Já, hérna sjáum við 1986 og 1997 og allt þar fram eftir götunum. Ok. Allir sáttu þetta. Þetta alveg ógeðslega öflugt. Þetta alveg magnað hvað þetta öflugt að geta skipt út strengjum með ykkur falli. Falli getur ákveðið. Og þú veistu, ef við viljum ekki skipta strengjum út fyrir neitt, þetta getum við í ink fallinu var hér. Í ink fallinu þá getum við bara ákveðið hér er jafnt og int m group. Getum sagt hérna ef hér ef það ekki á bilinu 1900 og 2020 eitthvað, það ekki, við bara ákveðum það. Þá ætlum við að skila þessu. Annars skilum við bara m.gru, annars skilum við bara strengjum óbreyttu. Ekki það þessu. Það year.sub ink text. Ég ætla bara að taka fyrstu 300 stafina og ætla að prenta. Ég tökum fyrstu 1000 stafina. Tökum bara allt. Þegar hér sjá, Python 3000 var ekki, það var ekki replace núna, af því að það er ekki á bilinu 1950 upp í 2020. En allt hitt var hækka eins og 1996 og 1997. En það er ekki haft þetta eins flókið við vilji þannig. Þetta er fall sem að skiptir allir út. Ok, allir amazed. Nei. Svo, hvað sérum? Matsvá. þess vegna er það. Já, nú skil ég. Þeir eru bara svo orðalaus af undrun. Já, XML tagged content, þetta er bara til þess að sýna ykkur eitt annað sem ég talaði þetta ekki um. Já, ég ætla ekki að gera þetta hér. Já, fyrir að fyrsta ekki, í guðanabarnum ekki parsa, já, áður en við gerum þetta. Já, ok, gerum þetta. Finna XML tag, ekki, nota regex, til þess að parsa XML eða HTML. Bara ekki gera það. Það er ekki hanna í það. Reglunum mál eða reglulega sæðir geta ekki matsað hvað sem er. Þeir til dæmis eins einfalt verkefni eru að tjekka hvort að svíja sig balansar eða regels getur ekki gert það. Það sem að þið voru að gera hanna í keppni
eða er einhverjum þeir sem eru byrjar að henni. Fyrsta dæmi í keppni að tjekka hvort að svíjar séu balanserar. Það of flókið verkefni fyrir Regnes. Ástæðan fyrir því að reglasæðir geta bara matsað þar sem að kallast regluleg mál. Og svo þetta lærum við í strjálli starffræði. Svo í strjálli starffræði 2. Svo eru grammars, þeir geta matsað miklu meira. Þeir geta tjekka hvort að svíjar séu balanserar. Contest 3 grammars. En reglasæðir geta það ekki. Þannig að reglasæðir eru ekki eitthvað svona sleggja sem getur allt. Þú stum bara hendu, þar eru hendur í sumar hluti, rosalega hendur í sumar hluti, aðra alls ekki. En já, við ætlum að finna XML tag. Það sem tagt með reglasæðir. Þar... Já, þannig að við ætlum að gera hérna XML eða HTML skiptir ekki allir máli. Div span yay hey. Og við getum haft eitthvað sem á ekki matchast sem bara yay bull og ég fyrir kokkar hérna. Hey, við getum, kokkar eru ekkert sérstakir í regl, svo við getum hérna matcha þá. Svo getum við sett hérna eftir hversu strikt XML er að parsa sagt word, þú veist á leifunan hvaða karakter sem er þetta nánast og tölur eitthvað dót sem er ekki lögulegt XML, skiptir ekki öllum máli. Þetta bara fyrir demonstration purposes. Við ætlum að hafa eitthvað orð inn í Google. Af hverju setti ég inn í svið? Ætla ekki að setja inn í svið. Setti ekki inn í svið. Svo kemur í rauninni hvað sem er punktustjarna, nema að má eiginlega ekki vera hvað sem er, það má vera hvað sem er svo lengi sem það er ekki Google opnast. Passa allt upp að því. Eða, ég get líka gert eitt. Ég get sýnt ykkur hérna munið. Svo vil ég segja hérna loka word stjarna nei, word plus Þetta allt gott að blessa, nema að sjáu þið að hér ekki alveg rétt. Ég sem lokast að bulli ekki löglegt. En já, það sem ég ætla að sýna ykkur hérna er í staðin fyrir þetta Þú getur sagt punktu stjarna, þá lendum við þessu hér, vesni. Til líka sagt punktu stjarna, spurningamerki. Þannig að non-greedy. Sérst af því að hér, ef ég hefði sett hérna div, annað div fyrir aftan, þá hefði það matchast hér. En punktu stjarna, spurningamerki, matchar það ekki. Það tekur einn lítið og hann kemst upp. En já, punktu stjarna hefði samt ennþá matchað þetta hérna bull, þannig að við viljum ekki gera það, við viljum actually segja ekki Google. Já, ég loka það bulli. Það eiginlega ástæðan fyrir þessu dæmi sem er hérna. Hvernig get ég sagt regex, þetta er notabene ekki hægt. Regexin sem að þið lærðu í strjöldastarfræði eru ekki jafn öflug og regexin sem er í Python. Af því að þau hafa ekki sumar hluti. Þannig að þessi regex matcha aðeins meira en regluleg mál. Þannig að þetta var ekki alveg rétt það sem ég að segja á hann, en samt ekki nóg til þess að passa ekki vel. En já, það sem ég get gert, þá ég get búið í grúppu hérna. Ég get sagt hérna, það sem er hérna inn í gögnum, það er áhugavert fyrir mig. Og í staðið fyrir tvöfalt að finna plus, þá get ég sagt hérna öðskvastir 1. Þá er ég að segja hérna regexinu, matchaðu það sem að þú matchaðir áðan í grúppu 1. Og þá sjáðu þetta þetta út. Þá get ég ekki lokað ég með bulli. Þannig að þetta, matches the same text as most recent match by the first capturing group.
Og þannig það. Já, það ætlaðir sem loka orð áður en ég hleypi okkur í hjábyrðumat. Að reglaseðir eru mjög töff. En það þýðir ekki að þessu hendur í öll vandamál. Og svo hérna quote. Ég veit ekki hvað þetta kemur, en þetta mjög algengt quote. Hérna, now we have two problems. Það örugglega, þetta oft líka titill á greinum og eitthvað, eða svona titill á bloggum eitthvað. Some people when confronted with a problem think, I know, I'll use regular expressions. Now we have two problems. Þetta rosalega algengt vandamál. Þannig að við notum bara reglulega að segja það sem eru hentugar í, það sem við sjáum eitthvað svona notagildi strax og ekki reyna að berja saman eitthvað 500 lína regex til að leysa vandamáli fyrir. Við erum ennþá með split lines fallið, við erum ennþá með split og við getum ennþá unni með það alltaf. Þurfum ekki að nota regex í allt. Þannig að þú veist, það breytir ekkert. Þú veist, við erum ennþá með allt, alla þessa strengja, öll þessi föll á strengjunum sem getur gert ýmsar hluti fyrir það. En að, já, þetta er ekki sleggjan sem að leysir öll vandamál, þetta er bara eitt af verkfærunum í verkfærakistinni sem við höfum, sem hentar rosalega vel í sumum verkefni og rosalega illa í önnur.